can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo. Kardom. Nelitum a-channel along sitame nelitum apor kachelong pon-ik-edet ajok nanglitum kadokave aphan sitame akimi lam arjan aputhak nangpachini pon-ik longledetlo. Lasi kadokave sitame kechokche kelele do-an abangke nangdiya pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Lasi pini pen ke nelitum lapuson a-video kaiketa nangkevanpik verji aphansi nelitum bor-i pon-ikpo. Ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi alun jirki lun thek nenai alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Mandeiso Rongphar lapen ke lunsepi Akangsha Enghipi. Alanglitum banghini pachethak pon rapet kelun alunjir akimi non Karbi lam kanarjan akimi kaponda pon do pon-ik. Labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longji lake non ove kimi pen Karbi lam kanarjan along kacheparjan lun thek nenai abangphu abangphi angbong pen akehai Sarmon Terang, akehaipi Sevaris Teronpi, lapen ke akehaipi Jirsolin Tissopi. Nanglitum apor chelong pon-ik pulote non nelitum a-video konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik vek tha. Lalote nelitum a-video konat arong asor si nangkelangdun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lam kanarjan amen lake Tangtha Jaho. Labangso lam kanarjan along mohor kenepdun abangphu lake akehai Basistho Hanse. Makeup artist abangpi lake akehaipi Rupjili Terangpi. Lam kanarjan along direction kethandun abangphu lake akehai Jorson Bey. Labangso lam kanarjan sitame mohor kenep pon tang pon-ik-etlo. Lapen ke ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan akangthim sitame prapjin pen Ting-e Pictures YouTube channel along sitame thek pon-ik long daprangpo. Pini a-video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson ta khak a-video kaiketa kelang pon-ik long verji aphan nelitum a-channel aphan sitame kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini a-video ke pon-ik-etlo. Kardom.